Sound. Take seven. Action. So, hey fellows, hinkhe onek din pore tei kaisa haino hai video phaiphikha. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। मैं आप लोगों को अभी स्टोरी बताता हूँ। ये बात आज दोपहर की है। जब हम सब कमीने दोस्तों अपने पेट को पालने के लिए जा रहे थे और एक मेरा कमीना दोस्त ने मुझको मेरा वीडियोस के बारे में पूछा कि मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ कि नहीं। ठीक है, बताता हूँ, बताता हूँ मैं कैसे गुजारा कर रहा हूँ। मेरी हालत इतनी बुरी है, मैं खाने के पैसे नहीं है, मोहताज हूँ इन फकीरों को मैं खिलाता हूँ। तुम लोग मेरे से मांग रहे हो, हैं? फकीरों से मांग रहे हो? अरे कुछ तो शर्म करो, मेरी हालत इतनी बुरी है, हराम खोरो। कुछ भी, कुछ भी। আমার কাছে পাবে শুধু কাঁচা বাদাম। রাতের বেলা থাকে যদি সিটি কানেকশন, দিয়ে যাবেন তাতে সমান সমান বাদাম পাবেন। Hinkhe bo phaidi chwng omono left side o tonwi chini topic o thala se ono ta hai diba. अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? Bo ani video ni link rwi status o bo hai khe swi rw hai hinwi tal sogya no omole kisa belai aglaijak mas pura wngya hai sitaya buma bohogo tongphuru yongla abum chakhna tamo yongla abum chakhna nwngkhe tam haisa nwngkhe tam haisa nwngkhe toke kwran hai. Controversies, controversies, controversies. एक का 10, दो का 30, पाँच का 20। अभी कौन बोला पाँच का 20? मैं बोला। तूने कुछ बोला क्या? नहीं, नहीं, नहीं भाई, आपसे कौन पंगा ले सकता है? अभी लाइन में आया ना। Kwbangma borok nini vlog ni bagwi haikhe sao buji khe da, ang simi bo saya. Nini oro comment bo hamya hamya phaijak, ang nugwi bo tongo, nugwi naio ang. Nini oro comment rok hamya phaijak, hinkhe nong para ganani, nong para ganani borok ani contact number mano thikno do. Borok phano sakana, hinkhe kwbangma borok nini bagwi haikhe sanai rokni, hinkhe nwng jotono borokni contact number ma mansa. What? भाई साहब, ये किस लाइन में आ गए आप? Bo je samani bo suru se saimaliya na tam saichung kha ba. ठीक है, पहले ही बता देता हूँ, मैं किसी के खिलाफ या किसी की तरफ नहीं हूँ, मैं जस्ट अपना ओपिनियन बता रहा हूँ। एक बात बताओ, उसके पास सबके नंबर कैसे हो सकता है? तुम्हारा नंबर भी तो उसके पास नहीं था ना, उसने किसी और से मांगकर तुम्हारा नंबर लिया था। जाहिर सी बात है कि यह सब देखकर तुम्हारा फैन तो नहीं हो जाएगा ना वो? Obviously offend. आखिर तुमने किसी की माँ का इंसल्ट किया है ना। समझता हूँ तुम एक्ट्रेस, पर एक्ट्रेस होके ये स्टेटमेंट देना, छी, छी। ऑब्वियसली अच्छी बात नहीं है। वैसे भी आप तो शादीशुदा है अभी तो। ये सब बातें आपको शोभा नहीं देता। Ang nini number call khaima se nini babu receive khaima ang tang hancha bai. सीखो, इसे कहते हैं संस्कार। Ha, nukha na ble, nwng bini mani bagwi hamya sai suru. Bole nono respect rwi kok sai tong. Jesa no phano jesa dartwi hate khai tongkha hwnkhe, eba khai tongkha hwnkhe nwng obono WhatsApp o buino phunuknani kok ya ble. Nakhe bwkha o chobwi tondi. WhatsApp o se share khai rwkha hwnkhe buibo nuknai ble, hwnkhe buibo share khainai, viral khainai, hwnkhe ba bo nugwi joljakha ta. Hut, nwng tam es dhorni yang daisa. Dai ya ble. Ang o je fake kok no se sai tongo. Tab amdi khe saba, nwng ano hindi tal sogya, amo mas pura wngwi achai khna. Tamo bo buma bono yongla abum chawi bakhna hinwi nono khe tam chasa, nono khe kume rok da chai ba, buala rok da chai ba. Hingkha khe video no orono mwthak rwsinai. Do channel o kwtal hingkhe bo subscribe khai rwkha. Okay, see you till then, tata.